Fuola, I am lost. Ndewo, this is Yvonne and welcome to Learn Igbo Now Challenge. In this video, we're going to go through a monologue titled Fuola, I am lost. Before we start, we're going to look at 5 key words that we will learn from this monologue. And these words are Uzo. Uzo means the way, but Uzo can also mean road or door. Kọwara. Kọwara. Kọwara, explained. Mfe. Mfe. Mfe, easy. Chere. Chere. Chere, wait. Ifufu. Ifufu. Ifufu, to hurt. Ready? Let's begin. Ka anyị bido. Ọ dị ka m efuola. Ọ dị ka m efuola. Ajụọla m mmadụ 5 ụzọ, mana aghọtaghị m ihe ụfọdụ kọwara. Ajụọla m mmadụ 5 ụzọ, mana aghọtaghị m ihe ụfọdụ kọwara. Ịchọta ebe a adịghị mfe. Ịchọta ebe a adịghị mfe. Ike agwụla m. Ike agwụla m. Ike agwụla m. O teela m na-aga ije. O teela m na-aga ije. O teela m na-aga ije. Akpụ ụkwụ m na-afụ m ụfụ. Akpụ ụkwụ m na-afụ m ụfụ. Akpụ ụkwụ m na-afụ m ụfụ. O nweghị onye ọzọ m hụrụ ebe a. O nweghị onye ọzọ m hụrụ ebe a. Chere, ọ dị ka m ahụla ebe m na-eje. Chere, ọ dị ka m ahụla ebe m na-eje. Chai, ataala m ahụhụ taa. Chai, ataala m ahụhụ taa.
mana o nweghị ihe o mere. Mana o nweghị ihe o mere. Erutela m. Erutela m. So the 5 main words we've learned from this monologue are ụzọ, ụzọ, the way. Ụzọ also means road and can also mean door. But for the purposes of this monologue, it's ụzọ, the way. Kọwara, kọwara, explained. Kọwara, explained. Mfe, mfe, easy. Mfe, easy. Chere, chere, wait. Chere, wait. Ifufu, ifufu, to hurt. That's it for now. Ka o mesịa.